So yɛn in kɔkiɛn bi lɔ ben bi yɛn a ku cɔp lɛɛr. Gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n i̱ col, I don't know. Yeah. But di̱n ɔ bi yɛn jɔwdä liŋ, yɛn itin bi jɔwdä liŋ. Video dee wee kä ji̱ duɔl ruɔt kɛ jɛ. Ca video du ca guic. Ca ji̱ lor kä Nasir, ca ji̱ kap. Mɛn dee ni kutin jäl kɛ slipper bä ca kɛ nɛn tin gaŋ kɛ ji̱. So ca video du ca nɛn. Video du mɛn go̱o̱r ɣöö bä loc thi̱n. Ɛ nop in ci nɔp Gaaguaŋ. Ɛn nya juɔkɛt. Ɛn nya Gaaguaŋ. Go̱o̱r ni ɣöö bä ben, bä min ci lat, bä ben jakä ram mi kɛn liŋ kä Gaaguaŋ bɛ bɛ liŋ. Kä ram mi ci liŋ bi mɛ di guic ɔ bi lar kä video dɔr wut. Bi lar. Kɛ dɔr wut ji̱n mi ca yi kuany la kuäärä. Ɛ wä bi kaŋ ma kan bi ɛ ben käp. Kä gaat diaal kɔn in te gaat cikä. Mɛn ɛ ɣɔ̱kiɛn bikɛ näk kiɛ bikɛ pɛc kiɛ bikɛ loc ni ro̱l bucni. Bi na wä ni ro̱l bucni kɛ ɣöö jɛn ɛ lotdi. Kɛ ɣöö mi kan kaŋ ma kan ɛ kan salemu kä ji̱. Bi gaat Gaaguaŋ bikɛ näk. Bi ɣɔ̱kiɛn bikɛ pɛc bikɛ pun ni ro̱l bucni. Ji̱ la̱rä nɛmɛ gat ci gua̱a̱r. Ji̱ la̱rä nɛmɛ. Ji̱n kɔŋ cuɔran lɛ thiecɛ. Thiec kɔŋ cuɔran lɛ. Kɔŋ kɛny mɛ ci rɔɔdu nyɔk kɛ jɛ mɛ. Jɛn ben i̱ ben kɔŋ cuɔlɛ dan. Jɛn ci rɔɔdu nyɔk kɛ jɛ mɛ. Kuäär Salva Kiir thiec kɔŋ cuɔlɛ wä la ti ni̱n dan di. Bi rɔɔdu kulɛ däk kɛ ciɛ mɔɔri. Kuäär Salva Kiir ma la go̱o̱r Salva Kiir kɛn a thiec kɔŋ col lɛ ŋu la go̱o̱r mɔ ma ka̱n la di. Gat ruɔt kɛ jɛ. Duɔt ruɔt kɛ jɛ. Ɛ ji̱ la̱rä ni mɛ. Ɛ ram ma ruac kɔn thok maar kɔn mi la wa i̱ maar maar kɔ ji̱. Maar kɔn ni kɛ bi lät la thok. But ruac in ci lat ca look 100%. Ɛn ɛ ram kɛl mi rɔɔdɛ ka̱m raar palä ni ti kɔn gɔɔ tëë ni la jiök ji̱n panan ji̱n panan ɛn ca dap la panan. Ɛ jɛn thiŋ ɛn go̱o̱rä dee kɔn la ni mɛn da̱a̱n kɛ nhiam. Ɛ ɣöö ni yɛn ɛ kä ti la lueek nya jiök ji̱n panan ɛn ca ŋä dap ɛ la panan. Ɛn dap kɛ la nya jiök kɛn mi ca dap ɛ nuääri. Mɛn nhiam ciöt nhiam ram ɛ ciöt nuäärä. Kɛn ɛ dhɔr ɛn da̱a̱n ba thi̱n cɔal ɛ dhɔr Gaaguaŋ ba dhɔr dhol dhol ɛmɛ cɔal ɛ ruɔt kɛ jɛ. Thi̱nɛ duɔl ruɔt kɛ jɛ nɛmɛ mɛ go̱o̱r ɣöö bi dhɔr Gaaguaŋ bɛ nyɔk kɛ bul kɛ näk ɛ näk kɛnɛ gaat Pangak kɛ ria̱n nhiali. Kä jɛ nɛmɛ ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɛ. Takɛ thɛy kɛ dee riet mi ca lar ɛ gat gua̱a̱r bɛ loc. Mɛn tɛ mi ta̱a̱ kä Africa mi cuun ɛ Nuäär weu mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl dee jal kɔɔru. Ciɛ ɛn ciɛk. Ciɛ ɛn ciɛk mi la lar kɛ ciɛ nɛ mi dee lat kɛ mɛn thɛ mi dee mɛn pi̱nɛ. Dee ca jɔɔny ŋa̱c jɛ. Ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ bɛl duɔ̱ɔ̱r dee in ka̱n dan kɛn ma̱th yɛ in dan ca ta̱a̱ buur ca la̱thin. Mi nhɔakä ni bä te dee jɛ bä nhɔak ni bä jal kɛɛl kɛ gaat gua̱a̱ri ci mɛ ti dee kɔn jal kɛɛl dee kɔn ro̱l Gaaguaŋ go̱r bi däk dee kɔn dee kɛɛl. Kä kan nhɔk bi ɣän ɛ Nuäär wee wä ta̱a̱ kɛ lɔc ɛmɛ tɛmɛ. Kä dee cu tekɛ jɛ dee disagree kɛ jɛ dee te dɔɔr kɛ ni dee kɔn te jɔw wec. Jiök ni ji̱ ka̱ŋ ma kanɛ mɛn bäkɛ ka̱ŋ ma kanɛ mɛn ji̱ Gaaguaŋ ci kä lo̱ŋ kɛ jɛ. Mi ca bi ka̱m i̱ bi Gaaguaŋ bikɛ thuk ɛ näk. Tëë lia̱a̱ mi bɛl näk ɛ cia näk gaa Nathir gaa tëë cia näk rɛy Nathir. Tëë lia̱a̱ mi bɛlɛ mi go̱o̱r ni bi la̱t ni mëë ca la̱t ɛ kɔaŋ col. Dɔl mɛ dɔl bi bet wec Nathir kɛ ji̱ mɛ kɛ li̱w ro̱l Nuäärä mɛ bet ɛmɛ kɛ ji̱. A ci na kuäth kä ci na rɔal kɛ ji̱. Ɛ ɣöö päl rɔɔdu piny ni. Ɛ ɣöö päl rɔ piny guɛc gɛn ɛmɛn bi lɛl ciëmɛ cië ku thuŋ tok ɛn tämɛ. Ciëmɛ cië ku thuŋ tok ɛ ci ruac in jiɛn ɛn ku thuŋ bi raar thokdu. Mi ca ji̱ käm ka̱ŋ ma kanɛ. I̱ bi gaat Gaaguaŋ i̱ bikɛ näk män i̱ ɣɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛ käni kɛ jɛn all this time ɛmɛ mɛ bi naathɛ. Mɛ ci na köök kɛ ciötdu mɛ kɛ jɛ. Duɔl ɛ wa dɔ̱ŋ bi yio̱k ben cam bitdä. But ɣän kɛ first time mi ci ben kɛ ɣän ŋa̱c ram la yia nööŋ. Cä rietdä ca la̱r Gaaguaŋ. Ni kɛ first time mi ca yi kuany cä bi life. Cä Gaaguaŋ jiö lɛ bi wäŋkun mal rɔɔdun duɔl kɛ dhɔrun ja bi da̱ŋni. Kɛ ram la yia nööŋ ŋa̱c jɛ mɛ lɛɛlɛ mɛ go̱o̱rɛ. Mɛ go̱o̱rɛ ro̱l Nuäärä ŋa̱c jɛ. Dhɔr Gaaguaŋ ji̱ la̱rä nɛmɛ tëëkɛ wuni. Liakɛ liak rɔɔdu mɔ. Ɛ ɣöö yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ mä wuni tin ci duɔth wi̱c ŋäci kɛ. Wuni tin ci duɔth ro̱l Gaaguaŋ ŋäci kɛ kɛ wuni ti tëëdi. Dhɔr Gaaguaŋ ciɛ dhɔr mi nyun nyun. Ciɛ dhɔr mi nyun nyun mi bi ji̱ kɛ ka̱ŋ a bi kɛ jiök inɛnɛ. Imɛ wä yɛn a ka̱m wut ɛmɛ cɔal iŋa̱t ikä mɛ wä yɛn a ka̱m ka̱ŋ ma kanɛ. Inyinkun bä kɛ nööŋ duɔl dee ni te te kɔɔru te jäl kɛ slavery. Te dee ni te dee jal slavery mi ti mi kä mi na. Dee ni tɔ̱tɔ̱ te guecä kɔɔru tɔ jäl kɛ kɛ tay tay ni. Mi ti kɛ luɔt ɛŋu ci dee ni kɔn moc kɛ bieyni mɔ di kɛ kɔn moc kɛ ka̱kä ni kɛnɛ buni. Di wec in dɔ̱ŋ kulɛ bä luäk. Di Gaaguaŋ ka̱ŋ bä yinkun bä kɛ nööŋ mɔ yɛn ɔ ka̱m ka̱ŋ ma kanɛ nyinkun bä kɛ nööŋ bä kɛ nööŋ yɛ. Puɔ̱nydä ɛŋu kä mi naath ɔ. Mɛn bi nööŋ kɛ ley ŋu. Yɛn ɛn te kɔth Salva Kiir te mi luɔt yɛn ro̱l Nuäärä. Latdun ciɛ jɛn ɛmɛ ci ku thuŋ tok ɛ ɣöö bi na bä näk. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ ka̱m kuäär ci ku thuŋ tok kɛ lo̱ŋ bia ria̱th nhialikun jäk bia na bän bok duɔl ruɔt kɛ jɛ ro̱l Gaaguaŋ ci ɣöö pär wec ɛ ɣöö tëëk kɛ Kuoth. Ci ɣöö pär wec ɛ ɣöö tëëk kɛ Kuoth ji̱n tiɛth kɛ ji̱ mun nan cɛ mɛn ci lar. Duɔl bi rɔɔdu jiɛk lam ni ber soon. Ci ɣöö pär wec. Kɛ ba yɛ jakä Salva Kiir wä näk nɛɛkun. Ɛ jɛ latdun. Ka̱ŋ col mɛ cɛ ji̱ Nathir näk cɛ tëë di̱n tɛ cɛ ni nään di cu kɛ ben in thuɔ̱k dɛ kɛ näkda. Kɛ ni nään di cu ka̱ŋ a ben nyɔk kɛ niɛn kuäärä tɔ. Ca ji̱ ben nyɔk kɛ yunh kɛ duŋ ka̱ŋ ma kanɛ duŋ ka̱ŋ ma kanɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ lo̱ŋ Gaaguaŋ kɛ jɛ mɛ tuɔɔk kɛ na kɛ lo̱ŋ kɛ jɛ mɛ ca ji̱ kuany. Jɛn ɛ tuɔɔk kɛ na kɛ lɛr lɛr kɛ jɛ ɣöö duɔl mɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ka̱ŋ ben go̱r. Ŋa̱cɛ jɛ thi̱n ɛ ca ji̱ kuany ɣöö bi̱i̱ kɛ kɛ duŋ ka̱ŋ. Kä nɛy kɛ nɛy kun da̱r rɛw last week ti ci nɛy kɛ jäk. Ti jäk ji̱n. But cieni bi lar gua̱a̱c ci nɛy kɛ jäk than. Latdun ɛ ɣöö bia dho̱rkun bia kɛ ben däk bia na ben näk. Ŋän jiök ni ji̱ ɣöö nɛnɛ message du very clear. Ci nɛy liŋ kɔn Gaaguaŋ. Very clear ci nɛy liŋ kɔn Gaaguaŋ. Ɛ ɣöö mɛ bäkɛ ji̱ ɛ ɣöö bi ka̱ŋ ma kanɛ bi ɛ ben käp. Ba ka̱mi mi kanɛ ka̱mi bi gaat Gaaguaŋ bikɛ näk duɔthkiɛn tëë ci kɛn ko̱r Nyaaŋ kɛnɛ ko̱r Nathir kɛ ko̱r ëë ca̱ŋ ëëdan ëë pa yiëth kä Burubiey bikɛ ben nyɔk mi näk kɛ but ciɛ bä mɛ jek. Mi dieth kɛ ji̱ ro̱l Gaaguaŋ ŋi̱i̱c jɛ puc in Gaaguaŋ yi ma laar yɛ ŋi̱i̱c jɛ. Kä mɛn ji̱n ŋäcni guuni tin thi̱n. Bi la̱a̱th in gaa duany ni ti̱i̱t ilia cuth kɛɛl imɛɛdan wä bikɛ li̱w kɛɛl. Ŋot ɛ bä ci ka̱ŋ ma kanɛ ci bä kuany luɔth rɛydiɛn. Gaa duany tëë ciɛ lar wal bikɛ li̱w kɛɛl mɛn mi yɛn tɛmɛ. Ŋot ɛ ci ka̱ŋ ma kanɛ bä ciɛ bi cop ɛ biɛ jek rɛydiɛn. Kɔŋ col mëë yɛ thɔk ɛ näk gaa Nathir ɛn täämɛ ɛn ɛmɛ cä ŋot ɛ la governor. Ca ji̱ nyɔk kuäŋ thi̱n ɛ jɛn kɛɛl ɛ dee yɛn lath wi̱i̱dun. Ɛ jɛn kɛɛl ɛ dee yɛn lath wi̱i̱dun. Kuäär mi nyun nyun mi thil luɔt mi cɔal la ya jiök ɛ näk nɛɛkun. I̱ näk nɛɛkun i̱ jɛn ba ji̱ moc kɛ kuäärä duɔl ɛ ji̱n gat mi duŋ tit. Ji̱n gat mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ci rɔ dee jakä ba ji̱ ɣɔam ɛ na̱a̱ŋ nath tëë ti thi̱n wal ni kɛ SPLA ɛ te ni guuthin. Ci rɔ dee ba jakä ba ji̱ ɣɔam ɛ bi kuäärä bi ɛ tok kɛ näk nath. Ni ji̱n mi nhɔk yɛ ciɛ dee nhɔk ti kɛ future mi bäär. Dɔ̱ŋ di wä rom kɛ gɔɔy ɣɔam mi go̱o̱ri kuäär. Duŋ ci lɔcdu kac ɛmɛ danɛ cä lɔcdu kɛ lɔcdä. Deputy ëë ca ka̱mi kä Makal bi liɛp thi̱n. Kä mi ciɛ lo̱k ɛŋuɛn wä di te lɔrä. Ji̱n cua ji̱ wä käp ɛ kɛn di̱t Nuäärä tin kɔn tin ci dhɔk Nuäärä lo̱k. Cua ji̱ käp ɛ ba ji̱ jakä bi la kuäärä kɛ bi dhɔr Gaaguaŋ bä näk. Ji̱n duɔl mi thil gaat ti ci ni dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi thil kuay. Kucä lɛ ŋäc di bi tek rɛydiɛn kɛn ti̱ti̱ rɛy yio̱o̱ni ti̱ti̱. Tin jiäk ti ci tuɔɔk ni kɛ kuenydu duɔl carkɛ. Ni kɛ kuenydu tin ci tuɔɔk kä family du mɛn kɛ guic. Man ni wi̱i̱ a Gaaguaŋ wak Gaaguaŋ. Kuɔ mat din tämɛ rɛy riŋniku. Nyɔkä kɛ mat kä tëë ci tuɔɔk ni kɛ kueny kuäärädu. Carɛ video din ɛmɛ mi wi̱i̱ a guic ɛ wäri carɛ biɛ car gat gua̱a̱lɛ ni ji̱ la thuɔ̱k. Käp ka̱ŋ ma kanɛ ŋuäni riet ɛ lar Gatluak Majiök, käp Gatluak Majiök, ŋuäni käp Gatluak Maŋuɛl. Käp ka̱ŋ ma kanɛ ji̱ lar thuɔ̱k mi go̱o̱ri ni bɛ thuɔ̱k ro̱l Gaaguaŋdan bɛ thuɔ̱k bɛ thil raan. Bɛ thuɔ̱k bɛ thil raan mi go̱o̱ri ni thuɔ̱kdɛ mi jɛn go̱o̱ri bi nɛn, jɛn go̱o̱ri bi nɛn. Bɛ thuɔ̱k bɛ thil raan käp ka̱ŋ ma kanɛ. Video di mɛn ca guic mɛndan. Cä wä yieth jɛn ɛ lar ɛn ɛmɔ. Cä wä yieth jɛ ruac ɛ lat ɛn ɛmɔ ni kɛ ben wi̱i̱ kɔam ram gur video dee mëë cä lat. Cä lar clear cä Gaaguaŋ jiök Gaaguaŋ malɛ rɔ̱dun jiɛc. Ko̱mɛ bä kɛ ji̱. Ɛ ɣöö bi ka̱ŋ ma kanɛ bäŋ käp. Ca ji̱ jiök Kɔaŋ Col kui̱dɛ la̱t. Ca gaat ɛ nyin tiani tɛ ti̱eth ɛ kɔn dee näk kä Nathɛr cikɛ rɔ̱ŋ. Cɛ bi lɛ cop ro̱l Gaaguaŋ ko̱ gaat duany diaal cikɛ rɔ̱diɛn wä dol ro̱l Gaaguaŋ. Ji̱n lɛl inɛ mɛ la ka̱n step ɛmɛ naŋɛ bi ka̱ŋ bi ɛ nyɔk mi kääp bi. Yes. Jɛn position ɛ ka̱m kɛ ji̱n ɛmɔ kɛ jɛ. Jɛ reason. A wäri mi ŋot kä Nathɛr. Kän ci lo̱c Makal. Cu Gaaguaŋ cu kɛ pär wec mi ti Gaaguaŋ wut tɔt te ci pɛl te already te ci kuthun kɔk te ŋäc nɛy pa̱nykiɛn ti. Ŋäcni yɛ wec gua̱ŋ kɛ liw kɛn yɛ luäŋ kuk. Kä kɔn diaal maar kɔn. A jiɛn ɛmɛ kunɛ la jiäk nɛ ku tin ci ja̱k ɔ. Ɛ ɣöö maar kɔn. Nɛ ku tëë ci tok ni kɛ bendu tëë ci tok kɛ ko̱o̱ŋni. A jiɛn kunɛ kɛ la jiäk kɛ kɛmɔ kɛ ɣöö maar kɔn kɔn diaal. Tɛ̈r a kɛ gan nuäärä cɛ bi yɛ tɛ̈r jäŋä. Ci tɛ̈r a kɛ gan nuäärä mi ŋäcnɛ wi̱c luaak gua̱n cɛ bi yɛ tɛ̈r jäŋä. Ruacɛ daan ci lat clear Gaaguaŋ mi wi̱i̱ tëë ciɛ liŋ. A cɛ bi wä lɔcdɛ. A bɛ ŋa̱c ɣöö duɔr ruɔt kɛ jɛ ca gua̱n tɛ̈r kä Gaaguaŋ. Kɛn Gaaguaŋ mɔ. Kuayɛ gua̱c jek a lɔc ma thi̱n. Kuayɛ gua̱c jek a lɔc ma thi̱n. Duɔl cu ro̱l Gaaguaŋ cu pär wec. Ciɛ wec mi dhɔny dhɔny mi rɛy diar. Dhɔr Gaaguaŋ ciɛ dhɔny dhɔny mi rɛy diar. Duɔl. Ciɛ dhɔr mi dee gua̱ndɛ bɛ köök. Cukɛ pɛl kɛ ja̱a̱ŋ, cukɛ pɛl, cukɛ pɛl bikɛ nööŋ ka̱ŋ ma kanɛ. Ɛ cukɛ ka̱ŋ mɛni tek. Ciɛ bi jek ka̱ŋ. La̱rɛ ji̱ kä video mɛ ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ bi jek kuoth ɔ te nhial ɔ ciɛ bi jek. Ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ bi näk jiök mi cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ciɛ kɛn biɛ näk tɔ̱ni. Kumɛ mi thil luɔt mi jäl ji̱k kɛ taytayni. Kumɛ mi thil decni kɛ buni. Kumɛ mi thil ka̱kni. Ciɛ kumɛ mi ka̱ŋ ma kanɛ näk. Duɔl Marial ci nuɔɔk ɛ thol nuääri duëli mɛ näk na. Janikä. Cu yɛ liŋ ca la̱th kä thiec yɛn mɛ kua yɛ pul nɛnɛ mɛ ɛ Salva Kiir tëë kumɛ mi tëë jɛ. Nɛy tëë kɔn tëë duɔl tëë thol kɛ nuääri tëë duëlikiɛn ja̱a̱ŋ tëë nak kɛ nuääri kɔmɔndɔrikiɛn ka wini. Ɛŋu ka̱n kɛ yɛn ɔ ba ben yan kɛ ni nuääri mɔ. Ɛŋu la ben bum ni ɔ ci nuääri a näk ɔ. Wut ëë liɛth ɛ pay nɛy luth kä Nathɛr. Ɛ ja̱ŋdiɛn ca yiɛn kɛ kui̱dɛ mɔ ɛ ŋa̱ ruac kɛ ciötdä ɣäl i̱ tëë a näk ɔ. Ɣäl i̱ tëë a näk kä Nathɛr ɛ ŋa̱ ruac kɛ ciötdiɛn ɔ. Kä gaat ɛ bo̱l kɛ ti kä Pangak ɛ ŋa̱ ruac kɛ ciötdiɛn ɔ. Gaat ɛ ti tëë tuuk lia̱a̱ni kɛ päth ci wä kä Pangak mac budɛ män tämɛ kä Pangak ɛ ŋa̱ ruac kɛ ciötdiɛn ɔ. Ɛŋu lɛ yɛn ben ɛ guri ɣän ɛnɛ i̱ te nuäär mi jiäk lɛl ki ca ja̱a̱ŋ ti jiäk lɛl cakɛ lɛl duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kumɛ mi te di kumɛ nɔmɔ. Ɛ kumɛ te di gɔaa kui̱ kɛɛl ɔ. Duɔl ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ bi jek. Ba wanɛ mɛ kɛ bä riet ba bä loc ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ bi jek. Ro̱l Gaaguaŋ dan ci ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ bi käp thi̱n. Ro̱l Gaan Duany dan ci ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ bi käp thi̱n. Cia rɔ̱ŋ kɛ tɔ̱rɛ ci yɛn ɛ näk. Tɔ̱rɛ ci yɛn ɛ näk. Yɛn kɛ ja̱a̱ŋkun cia rɔ̱ŋ kɛ jɛ. Thilɛ kuäär ko̱r ram mi dɔ̱ŋ nyɔk yɛn ɛ näk. Cia rɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cia ka̱ŋ bi nyɔk ɛ näk. Ka̱ŋ cɛ duɔth kɛ blessing. Cia bi jek. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä bä la̱t in ɛmɔ. Gaaguaŋ ni ji̱n bi wä ro̱l bunyni. Kɛ bi gaatkiɛn näk kä bi ɣɔɔkiɛn näk cikɛ bi jek. Wär ber kɛ yɛn guur Salva Kiir wiaa biakɛ. Biakɛ di bab ni kun biakɛ riɛn nhial kun. Ri̱i̱dun lɛl ŋu. Mëë tuɔk yɛn wiaa näk kɛ gaat nuääri in tämɛ yiɛɛr. Cia liŋ ca ro̱l nuääri päl. Pangak ca päl. Nɛn yɛn tuɔl kɛ Pangak mɛn tämɛ. Tɔŋ kɛ ɣɔ̱kɛ. Nɛn yɛn kɛ tolɛ mɛn tämɛ ɛn Pangak tolɛ. Ca Pangak ci nɛ yɛ ba̱ny piny kɛ dundun ɛ wä bok yɛn ni ciaŋ. Kiɛ cia liŋ i̱ mɛn nuɔrä dap päl kɛ wä bok yɛn a. Kä mɛn ni Mandɛɛŋ Nathɛr. Wini gua̱th diaal in te nuɔrä thi̱n ni kä Nathɛr. Mëë bok yɛn kɛ. Cia liŋ i̱ ci nɛ i̱ puɔ̱th thi̱n. Walɛ cia liŋ i̱ mɛn dap päl kɛ wä te na ko̱r. Jɛn ɛn bä cia kac dhil rɛy lɔɔkä. Ɛ guic ŋu ba ba̱ny piny ɛ ri̱i̱th nhial ro̱l nueerä. Ɛ guic ɛn diɛn mi bi nɛy päl kɔn nueeri kɛ ɣöö buk yɛn a ria̱th nhiali. Tëë wec mi yam ɛ käp kɛ nhial cia mi liŋ. Nɛ mɛ yieth kɔn kɛ jalap. Buŋni mëë la mi cak rɔm ro̱l thokdan ciɛ kɔn ka tëë pieth kɔn decni. Tëë wec mi yam ɛ ba̱ny piny nɛ kɛ ɣöö buk ri̱i̱th nhial na. La buk na ba woc ni tin kɔn in guic ri̱i̱th nhial na kɛ kɛ nhial kä la guic kä la woc kɛ ni kɛ ba mup na ŋot tin a thi̱n. Jiɛn ni jɛn bi mɛn löp. Mi päl nɛy ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ca päl kɛ gua̱a̱th bɛr pa̱a̱n gak ciɛ ca da̱k. Ɛŋu ci duɔth ɔ mɛn kɛn yɛn ɛ la̱t, mɛn kɛn yɛn ɛ la̱t, mɛn kɛn yɛn ɛ la̱t. Mɛ ŋot ɛ ley ŋu yɛn nuɔ̱ɔ̱r weu kɛ ja̱ŋdun mɛn kɛn yɛn ɛ la̱t ɛ mɛndiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri yio̱o̱ni mɛndiɛn kɛn yɛn ɛ cäpɔ. Ɛ bi nɛy Kuoth dhiet i̱ tëë wä nɛn ɛ i̱ bia wä ni ro̱l buny mi cia bi nöŋ ka̱ŋ ma kan inɛ bi nöŋi lɛl mi lɛl mɔ. Wuni gaa guaŋ di kɔn ɛ ŋäc mi cak pieth ro̱l diɛn pieth ro̱l gaa guaŋ. Di kɛ dɛɛr ɛnɔ di kɛ guut ji̱n. Kɛ wal kiɛ kɛ ley ŋu. Di wuni nuɛr di wuni gaa guaŋ di kɛ guut kɛ wal kiɛ kɛ ley ŋu. Kɛ cɛy-tan ni kiɛ ŋuni di kɛ guut ɛ kitɔ. Mi cak pi̱i̱ ro̱l gaa guaŋ ŋi̱c kɛn wuni gaa guaŋ wuni tɔt inaŋ tɔt ipɛl kɛ yio̱w tɔ ji̱n i̱ jɛ lɔc nuɛrä kɛɛliw kiɛ ji̱n i̱ jɛ ro̱l gaa guaŋ kɛɛliw. Dee wuni gaa guaŋ dee kɛ dɛr mi cia kam kaŋ ma kan i̱ ɣɔɔkun i̱ kɛ gaatkun i̱ bia wä ni ro̱l bunyni ro̱l gaa guaŋ dee nɛ ipäl kɛ ji̱. Dee nɛ ipäl kɛ ji̱. Kɛ ca i̱ moc kɛ yio̱w tɛ yio̱w ku ti ba gaŋ i̱. Wär ber yɛn ɛ Salva Kiir. Thilɛ lia̱a̱ mi dɔ̱ŋ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r go̱lä mi ŋot ɛ ken tuɔɔk thilɛ jɛ. Kɛ thilɛ mal i̱ go̱o̱r yɛn ɛ. Mal ca dee kuɔ̱ŋ na mɛt yɛn Salva Kiir te mal yɛn ben ɛ läni yɛ. Thilɛ mal ɛ yɛn ben ɛ läni yɛ. Ni Salva Kiir ɛ wee cɛ li̱ŋ dhatu. Duŋ li̱ŋɛ. Derɛ ŋa̱c bä gɔaa ɣöö ni ciötdɛ mɛ la ni a youth ɛ. Ciɛ jɛn te riɛk ɔ. Kɛ pa̱nykun ɛ kɛn te riɛk tɔ̱ni. Kɛ yɛn i̱ di ca mal go̱o̱r kɛ ni ɛn position den kam kɛ yɛ cikɛ diɛ nyinkun. Dee ka nyin ɛn kɔ̱kiɛni. Ni ɛn dɔŋ. Ni ɛn Salva Kiir kui̱ ni mɛ lɛt yɛn a dhatu. Kole yɛn a mɛt i̱ te mal mɔ nɛ lat wä nɛ kä pi̱th ba yɛ moc kɛ yio̱w te pi̱th mɔ yɛn a lat. Ruacni te lat di kɛn di mal nööŋ kɛ tɔ̱ni. Ruacni tin bi lat kä Nasir ɛ kɛn di mal nööŋ kɛ tɔ̱ni ni ɛn i̱ di nak rɔɔk ɣa̱cdu. Kɛn i̱ di gan man i̱ kiɛ luth ɛ la thuɔ̱k. Yɛn in kap kɛ dɔr rut kä Nasir kɛ yɛn mɛn ti ci gaatkun li̱w kä kɛ yɛn wun ya gaatkun näk. Wun mi nööŋ kɛ ɛ wut ya Salva Kiir ɛ kɔn Nasir yath piny ɛ thuk gaat diaal ti kɔn ɛ wun mi dee kap kä Nasir. Kuɔr mi bäkɛ ti Salva Kiir ɛ wun mi dee kap ɛ wun mi cieŋ mi gat ɛ luth. Kiɛ wun mi ci gat ɛ luth kä Nasir. Kiɛ wun mi ci da̱ŋ man luth. Ko̱r ɛ lual ɛ pɛt dɛy kɛ cäni kɛ mac kä Nasir. Ɛ ko̱r mi dee kuɔr mi nööŋ Salva Kiir ɛ kap thi̱n. Dɛy dee la wuɔc kɛ na yɛ bɛl kä Nasir. Kɛ dɛy ti dee wun mi a ruɔt duɔl rut ben kap kɛ kɛ a bi yɛ raw kɛ jɛ. Ciɛ tëë mi gɔaa mi nööŋ yɛ. A jɛ lat malä nɔmɔ mal a lat kɛ jɛ nɔ. Di mal bä lat ɛ guut ni na mi cia nööŋ randun bä bä näk ban te mal. Kukɛ la ni ti buɔy ti te di ti tini. Dee ka ni ti dual dual ti te di ti te di ban thiaat tini. Ti di jiök mi kɛn yɛn a kam randun a maar kɛ yɛ kɛ ŋa̱ni kɛ kɔn. Ɛn dee yɛ jiök mi ka̱n i̱ kam damaari biɛ näk. Dee kam i̱ ciɛn dee jiök näkä. Dee ci kam raan kɛ thuret. Jɛ riet ɛ lar ji̱n ɛmɔ. Jɛ riet ɛ lar ji̱n ɛmɔ jiök ni ji̱ message ɛmɛ go̱o̱n ɛ Gagwaŋ mi kɛn liŋ a liŋ. Ba live kɛ ɣöö biɛ liŋ ɛ message ɛmɛ kä bi Gagwaŋ mi kɛn liŋ bɛ liŋ. Ɛ ɣöö mëëdan ɛ bäkɛ ji̱ kuäärɛ yɛ kua clear. Bi kɛ ɣöö bi ka̱ŋ ma kanɛ ben käp. Ram mëë ba yɛ mëë jɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k jɛn ɛ mëë nan ya i̱ guec gua̱a̱th wa ba i̱ guec gua̱a̱th. Mɛt dina. Bi ben man ni ɣɔw wä bi te mal bi ben tuɔɔk. So ɛn puɔ̱ny ni nya juɔ̱ŋ a long time. Wä bi ko bi ka̱ŋ ma kanɛ ben go̱r jɛn ca i̱ puc kɛ jɛ kɛn dɔŋ kun diaal kɔn i̱ wer kɛ. Bi Gagwaŋ bi kɛ wä däk. Ca thuɔ̱k kä jɛ. Wer berkɛ Riey nhialu di baba ni ku kɛ ŋuni ku kɛn diaal wer kɛ kɛ ber kɛ kɛ. Kɛ ɛ jɛn 1 minute, ɛ jɛn 1 month dan yɛn a näk kɛ jɛ. Cɛ thuɔ̱k loc di jɔk guɔ̱ɔ̱m bi kulɛ ben nyuuth thi̱n biɛ bi la̱r. Jɛn jiök ji̱ mi naan thiec kɔŋ cuɔr an lɛy. Ɛ ɣöö däk rɔ kɛ dhɔrun mi teti. Kä thal pɛ ki̱i̱l an a wi̱i̱ a lɛl ëdi. Yur mɛn di̱t naan yur rɔɔdu kɛ ruac in daan kɛ jɛ, a ruac ji̱ kɛ ruac in daan kɛ jɛ. Run bi wä tim ni dhɔn nuäärä mɛ lat i̱ bi thuk. A kɛn päth ku da̱rä. Kɛ ŋa̱c jɛ 100% kaŋ mɛ kanɛ ciɛ bi mɛ kɛp never. Jɛn pel wä kɛp kaŋ wä ken yɛ jek. Bɛ jɛn wuɔc kuäärä tetdu. Ci ŋu ku lɛl ri kɔn ku bikɛ dɔth kä media mɛ. Tin diaal in ci la tin jiäk diaal kɔn bi lɔ dɔth ni kɛn. Cia ram mi jiäk already. Jɛn go̱o̱r a lar ji̱ jiöni ji̱ kaŋ ma kanɛ ci nɛ i̱ ŋa̱c already go̱o̱r ni jɛ duno ciɛ bi jek. Ruac dui̱ nɛ liŋ clear thilɛ Gaaguaŋ ti loc ro̱l bunyni kɛ ro̱l bunyni ciɛ dhɔr Gaaguaŋ. A dhɔriɛn kɛ wa man ni mun ni nɛy diaal dhɔriɛn a jiɛn thorä wändan a lat i̱ kɛn thorä wändan gat gua̱a̱r ji̱ lar ni mɛ. Ka yɛn ka̱ny ni tekɛ wä 200 and something ti ci li̱w kä Nasir. Thilɛ gat mi luny jɔk ja̱ŋ mi bi luny jɔk mi bi ro̱l ɛn bɛ thi̱n bɛ ŋa̱c thilɛ. Cuɔpä thi̱n rɛy thorä. Mi la wa ti kuɛ mi la ran cia bi te kuay. Thilɛ kuɛ this time. Thilɛ ram mi go̱o̱r ko̱r lunɛ ko̱r ya kuɔk thi̱n too much. Cia kuɔk thi̱n alɔŋ. Läŋ dee läŋ yɛ nɛ Salva Kiir ci nɛ ŋäc dee yɛ läŋ di. Cia na yɛn ka bit ka kä sijin. Mɛn ku yɛn lɛ tɛr kɛ ni di thil kuäär ɣöö di. Ku yɛn lɛ ku tɛr lɛ ŋu ci na nyuur ci na biɛt gur yɛn a everywhere ci na wä thi̱n. Ɛŋu bi nuɔ̱ɔ̱ri lel yɛ mɔ? Mɛ go̱o̱r yɛn ɛ bi nɛ lat kɔ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ ŋu? Wiakɛ wiak kɔɔr ɛn ja̱ŋ ci nɛ yɛ bi pal. Ba dhɔ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi dak mɛ nuɔ̱ɔ̱rä dapkɛ mɛ walɛ mɛ ruac kɔn ka thin dapkɛ. Ti dɛ ni kä 2013 ɛ tuɔɔk kɛ nak näk gaat tɛɛr ko̱ri mɛn tämɛ kiɛ ti ŋot thin mɛn tämɛ kɛ gaat tëë kulɛ ŋot kɛ kuɛ. Te nɛy kɛ pan mi wä mi jiɛc ni rɔɔdɛ. Rol nuɔ̱ɔ̱rä ci nɛy dee pal kɛ ciöt jäŋä. Message dämän dɔ̱diɛn bä wä kä yɛn Gaaguaŋ. Bä wä kä yɛn Gaaguaŋ gatdun ni dol ruɔt kɛ jɛ jɛn cia nɛn. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋkun ti ŋäcɛ ɣöö dol rut bekɛ däk dhɔaar Gaaguaŋ kiɛ bekɛ däk dhɔaar Gaajiök kiɛ dhɔr ji̱ keny kɛɛliw bekɛ däkdɛ. But kɛ tha̱a̱ŋkun ciɛ ŋäc ti ci duɔl kä puul. I̱ tëë mal bɛ ben go̱r. Nɛmɛ mi ci yɛn bi kä bi cɛk yɛn gaat Gaaguaŋ bia nɛn nɛmɛ bia waŋkun bia lɛ bi moc yɛn go̱r bia rɔɔdun näk kɛ ciöt duɔl run mi ci bi te kuäärä kɛ ni̱n. Bia rɔɔdun näk kɛ kɛ jɛn cia nɛn ɔ bia ka̱ŋ makanɛ ba bi go̱r rɛydun. I̱ mi cia ka̱ŋ makanɛ cia bi ka̱m dɔ rut. Ɛ jɛn i̱ bɛ yɛ näk yɛn dɔ rut bɛ yɛ näk ɛmɛn ɣɔɔkun. Ɛ jɛn i̱ yɛn Gaaguaŋ bɛ yɛ näk ɛmɛn ɣɔɔkun. Ɛ bia wä ni ro̱l bunyni. Riet ɛmɔ yɛn Gaaguaŋ. Ciarɛ jɛn video mɛ kä lath yɛ ji̱thnikun. Ciɛ ji̱n gat dee nyäl ɛn dan in cɛ nop i̱ ŋäc yɛ ciɛ yɛ i̱ kɔm mɛ joc rɛy tɔ̱rä. Ŋäc ji̱ cɛ ji̱ mɛ lɛl ŋu. Guur dee nyäl ɛ toŋ gɛ lɛ dan. Mɛn i̱ ji̱n ŋa̱c ji̱ mɛ kui̱ cɛ i̱ kɔn mɛ lɛl ŋu dɔt wut dee ji̱ lɛl ŋu bɛ ji̱ nop i̱ ŋäc yɛ ŋäc ji̱ puɔ wat. Ŋäc ji̱ koc rɔ ji̱ power kä Salva Kiir. Ŋäc ji̱ koc cɛ rɔ ji̱ power duŋ Salva Kiir. Dee di yɛ ŋäc la li̱ŋ ŋu jɛn. Jɛn message duɔr rut ɛn ɛmɔ ram känɛ ji̱ kä Facebook a share. Duɔr rut cɛ clear ɛ gɔaa ɣöö ti yɛn kɛ ko̱r kɛ jɛ yɛn Gaaguaŋ. Mi kän yɛn ka̱ŋ ma kanɛ thok. Bɛ yɛt gaatkun näk kä bɛ ɣɔɔkun näk. Ram mi kän liŋ kä video dɛ gua̱a̱r rɛw thi̱n kä Nasir. Guär thi̱n guicɛ guic video dɔ rut. Guic video dɔ rut. Sorry, yɛn ideality tɔ gɔr tini, thank you. I'm very mad. Lɔ cien nyin kun cien cak kuɛn kɛ. A lɔcdä lat raar. Ram mi kɛn guic video dol a wee guic. Dol rut kiɛ dol ɔ rut. But ciötdɛ mɛn thuɔ̱k kä ram mi kui̱cɛ ɛ jɛn dol ruɔt kɛ jɛ. Kä nɛy kɔn Gaaguaŋ. Cɛ kua clear message dɛ ɣöö mɛ bä kɛ jɛ ɛ duŋ ka̱a̱ŋ bä kɛ jɛ mɔ. Kua ilɛ jiök yɛn dholi Gaaguaŋ. Ɛ jɛn duɔl ɛn ɛmɔ bia ku nhɔk ni ɣöö bia ka̱ŋ ma kanɛ bia käp. Kɔn thok duëël ɛn dap kɛ ka̱ŋ thi̱n mɔ tha̱a̱ŋ ka gua̱a̱ŋ ɣä go̱r ba ka̱ŋ käp ɛn dap dhɔaarun. Kɛ ka̱ŋ tëëkɛ thok duëël mi lot ni mi dap kɛ thi̱n. Kä ŋu yɛn ɣä ŋa̱c yɛn gua̱a̱ŋ ki̱i̱r kɛ li̱w. Ɛ ɣöö ci ja̱ŋ cɛ dhɔrun dee ben däk. Ɛ ci ja̱ŋ cɛ dhɔrun cɛ dee ben däk ɛ ba gatdun mi dieth yɛn ɛ gat riɛmdun. A bia ben ka̱m ja̱ŋ ro̱l Gaaguaŋ. Kä bia ta̱a̱dɛ ku guic. Ca tuɔk yɛ. Like video mɛ la wa dɔ̱ŋ thilɛ luɔt tiɛ kɛ luɔt. Kɔn tämɛ ram mi ci muɔ a ŋa̱t ikä mi ci thilɛ nɛy telephone mi nɛy bi lat kɛ puɔn bɛ nɛn kä like video kä ram kɛn ruac duɔländan kɛn ɛ liŋ. Bɛ wä liŋ mɛ ca latdɛ. A wee mäni yɛn nɛy tin kɔn mäni nɛy tin thiek dɔŋ tin kɔn ti ri cieŋ. Lar jɛ nɛy diaal ɣöö dɔr rut cɛ ben ɛ jɛn bɛ kaŋ ma kanɛ banɛ thop kɔn Gaaguaŋ. Banɛ jɛ ka̱mɛ mi kɛn kɔn thop bä kɔn diaal thuk lar jɛ rɔɔdun. Lar yɛ rɔɔdun a jɛn bä kɛ like video wä ba lar yɛ. Wec gua̱a̱r in dɔ̱diɛn wec nuäärä mɛn dɔ̱diɛn lar yɛ malɛ. But message mɛ lotdɛ ni dhɔr Gaaguaŋ cɛk. A jɛn lotdɛ. Duundɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ ka̱ŋ Gaaguaŋ kɛ ruaadɛ ɛ ka̱ŋ Gaanduany. Ɛ ka̱ŋ Gaanduany ko̱mi ti mi na ka̱ŋ bɛ lon ni Gaanduany diaal. Duundɛ ɣöö kic dho̱l cɔal ŋa̱t kɛnɛ mɛ ko̱ ci duɔl ɛ biɛr thok duëël Gaaguaŋ. Ɛ jɛn ɛ la dee ruac ɛmɛ kɛ jɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ ruac kɛ ɛn ɛ ko̱ ci duɔl cɛ no̱o̱m ni Gaaguaŋ. Ɛ jɛn ɛ luɔc ɛn ɛmɛ kɛ jɛ nɛnɛ. Ŋa̱c jɛ ka̱ŋ ciɛ ka̱ŋdan ciɛ ka̱ŋ Gaaguaŋ kärɔ. Ɛ ka̱ŋdan ɛ ka̱ŋ Gaanduany kɛ li̱w ɛ ka̱ŋ Gaannuäärä kɛ cäŋɛdan ɛ li̱w kɛ na kä Nathir. Ci li̱w ni gath dhɔaar kɛl li̱w ni gath dho̱r diaal. Gaannuäär diaal kɛn tëë li̱w nuäär kä ŋuan thil ram mi thil ciɔ̱ɔ̱m mi ca näk. Mi ci ma jur da̱k ɛ näk thil ram mi ka̱n näk. Kä Nathir ram ma jur da̱k. Dhɔr nuäär kɛl li̱w kɛl cäŋɛdan. Mɛn in tɛmɛ mi tëë mi jiäk ka̱ŋ ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn dhɔr nuäärä kɛɛliw. Kɛ ɣöö dho̱l ɛmɛ gat gua̱n ni ca kulɛ wä juɔ̱r ɛmɛ. Ɛ gat gua̱n ɛ cɛk. Jɛn ɛ latdä video kɛ latdä video mɛ nɛnɛ kɛ jɛ. Sorry. Yeah, auntie. Ɛ jɛn ɛmɔ so bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth kɛ kɛn yɛn i̱ diaal ti ci guic tinɛ. Bi lɔcdä tɛth ɛn ɛ jɛn ɛmɔ dɔr ruɔt kɛ jɛ jɛn video dɛn ɛmɔ. Bi ɛ kuɔ guic kɛ ta̱a̱ kɛ lot of friend ti thiee kɛ ji̱. Ɛ jɛn video dɛn ɛmɔ, we are ready for you. Dhɔr Gaaguaŋ ɛ ready for you. Ala wä bɛ yiëth kɛ ji̱ bɛr kɛ mɛn guic ji̱ kɛ nhial kɛ piny ɛn go̱o̱ri kɛ jɛ la̱tdun ɛn cia mɛk. Wä bia dhɔr nuäärä bia däk ɛnɔnɔ. Wër ber. Wër ber. Ca i̱ dee ma kam kaŋ ma kan ɛ nɛbɛ because kaŋ ma kan ɛ wut nuäärä. Ciɛ wut kuan. Ciɛ wut yio̱ni. Ɛ wut nuäärä. Ɛn ɛ gat mi ci li̱w kɛ ciö nuäärä. Kunɛ ɛ baw. Gat mi ŋot kɛ tëk mi rɔm ni ciö nuäärä. Kunɛ ɛ ner. Guɔ̱ŋ nɛy rɔɔdɛ kɛ jɛ. Especially ɣän wut mi ŋot ala wut nuäärä. Luɔthɛ yɛ ɛ cäŋ pay i̱ dieth pan kɛ ji̱n wut mi la ni ɣöö i̱ ji̱n wut nuäärä luɔthɛ ji̱ cäŋ pay i̱ dieth thiaŋ. Jɛn ji̱n wut luɔthɛ rɛy tɛɛkädä. Wut mi kɛn kuɛn ɛ naŋ dɔɔr. Mi kɛn dhɔn nuäärä jay. Mi ŋot latdɛ jɛ can liɛp kɛɛl liɛm ni nhiam. Jɛn ji̱ la raandä. Jɛn ji̱ la raandä mɔ. Wun mi lip. Mi ŋäcɛ ɣöö gɔyɛ nhiam. Ci di̱n yɛn ɛmɛ walɛ. Jɛn ji̱n wut. Jɛn ji̱n wut nuɛɛrä. Te diaal ti te wur kɔɔr wut ɛn ɛmɛ yal Kiir Mayardit. Dee ku wä i̱ bä nyinkun bä ɣä naŋ. Ca lar mi naan ŋu naŋ mɔ mɛn dee kulɛ naŋ mi nööŋ Gaaguaŋ lɛ ŋu mi nööŋ kɛ kukɛ la bɛl kiɛ kɛ bieyni kiɛ kɛ wa̱a̱ri. Kuany dee ni tin jälkɛ ji̱ jälkɛ ni kɛ ciökiɛn thilɛ kɛ wa̱a̱ri. Kulɛ naŋ ni lɛ ŋu mɔ kulɛ nööŋ Gaaguaŋ mi ca i̱ ka̱m ka̱ŋ. Lɛ ŋu dee kulɛ nööŋ kä mɔ. Dee du thilɛ jɛn wa̱a̱ri mɛn ca ka̱m i̱ ji̱n governor. Thilɛ kɛn wa̱a̱ri jalkɛ jɛ kɛ tɛy tɛy ni. Mɛn dee kulɛ naŋ dee kulɛ a lɛ ŋu. Mɛn kulɛ ka̱m na. Ji̱ ram mi thil li kuän mi kä mi dee ni tin jäl kɛ ji̱. Ɛ kɛn yio̱w ni tɔ la ka kam kɛ yɛ ba yɛ jiök nɛnɛ naŋ a ti̱ti̱ wiaa kɔakɛ ɣa̱li kɛ bi duɔthkiɛn ben ŋok bi te tɔɔdɛ ti bikɛ nööŋ bikɛ ben yɔ̱n nuääri tin kɔn in tin ci rɔɔdiɛn jek puc näk buɔth kɛ. Ala ɣöö ŋuɛ̈n in ɣöö i̱ bi nɛy wä ciɛ tin kɔn in wur kɔɔrun tin wur ɛ kap kɛ ji̱ tin kɔn pay kɛn thuɔ̱k kɛ yor kɛ luɔ̱ny bieyni ti ca̱a̱r kɛ ti ci gaatkiɛ luth in tin diaal kɔn. Ŋuɛ̈n in ɣöö dee raan i̱ kui̱ kɛ waŋdɛ nänä. Instead of bi raan i̱ kap. Ko nambɛrɛ dan i̱ cia wuɔth piny kä Nathir cia dhɔr kɛl. Yɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛy kuay mi la dääkdun kuay jɛ kuay jɛ mi la dääkdun. Mi leny kɔŋ mi leny i̱ kɔŋ cin ɛ ŋäc jɛ mɛndiɛn. Mi cua ba i̱ ji̱ Nathɛr ɔ bi kɛn wur kɔɔr ru ba i̱ kap cin ɛ nɛn. Ko cieŋ adan lo̱k kɛn kɔŋ col kɛ lo̱ŋ mi jiääk ko i̱ kɔŋ mi jiääk la̱t ko ci kɔŋ ɛnɔ ba na bɛ näk. So mɛn kula dääkdu yɛn ɛ kɔŋ col cin ɛ ŋäc. Sometime mi cɛ wee car tëk nueeri la guec jɛ tëk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ thaŋ thaŋ gua̱ni. Ko bi nueeri guec pay ɛ la̱t jiääk ɛn tämɛ raan ɛ bi lɔcdɛ bɛ jiääk kä ji̱n ni ni̱n bi nueeri wä nɛn kɔn ram mi lät dee jiääk. Ciɛŋ mɔ la gɛy ɛlɔ̱ŋ kä nueeri. Ko wi̱i̱ ɛ di̱t ɛ pay na ti thi̱n kä Nathɛr dääkdu yɛn ɛ kɔŋ cuɔr an lɛ cien ɛ nɛn. Ɛ nueeri mɛn te ni ɛn kɔŋ col luŋ jɛn ɛ gul ben kä Nathɛr ɛ biɛ kɛ dee gul kɔŋ ɛn ko̱ŋ dan bɔ dee kap. Dee kɔŋ gul kap bä kap bä cok ɛ puɔŋ ni pi̱w. Ayo. Ciɛ ma̱a̱ri banɛ rɔ̱dan kulɛ lɛl i̱di. Mɛ ci kɔn tɛr kula tiit ɔ ci kɔn bi jiääk kula tiit. Jɛ nɔnɔ ram ci ku bä lan yɛ tin pɛtdɛ la mac kɛ thokdɛ. Mal lɛ wen ithin. Mal tëë nikä. Hey gua, ani ɛ jɛn ɛmɔ. Ran gua̱n ni la lɔc nɛɛni la keny raar ko la raan ɛ ŋäc ni ɣöö mɛn jiäk ɛ ca la̱t dee tit. Mɛn jiäk ɛ pay raan ɛ lät kä ji̱ ŋot ɛ lät raan ɛ di yɛ tit. Ko ram mi ŋot yɛn ɛ ko̱o̱r ɛ ŋot ɛ yiëëth kɛ jɛ. I don't think so dee gua̱n tɛɛrä dee kap ɛ wi̱cdä. Ram mi thim mi gɔaa mi kuɔl ɛ nööni jɛ wi̱c ɛ ŋot ɛ käp bä ni ɛn ko̱o̱r. Rɛw ni nambär in dan kɔɔrɛ. Luɔk ɛn banɛ luɔk rɔɔdan cɛn aŋäc kɛ dääkdu yɛn ɛ kɔaŋ cuɔran lɛy kuayɛ jɛ. Ani jɛn ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn idial ti ci guic tinɛ ɛ jɛn message dämɛn bäkɛ ɣän ɛmɔ. Jakä ni jɛ kä yɛn ji̱ Nathɛr diaal kiɛ yɛn Gaaguaŋ kiɛ ji̱n duɔl rut ɛ jɛn message dämɛn di̱t wä kä ji̱. Jiɔni ji̱ ci nɛ i̱ ŋa̱c. Ku ben and we are ready. Duundɛ ka̱ŋ ci nɛ i̱ bä ka̱mi. Ku ben kɛ mɛ ŋäc mɔ. Ani ɛ jɛn mɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ.